ua yam uas koj hlub thiab hlub yam uas koj ua. Nej puas paub hais tias yam uas koj nyiam tshaj plaws hauv koj lub neej thiab yam uas koj xav ua tshaj plaws hauv koj lub neej yog dab tsi? Nej puas tau paub? Hnub no kuv Elis kawm tau ib qho khuam rub zoo zoo lossis ib qho kev paub zoo zoo, kuv xav coj los npeem paj rau peb cov niam tsev txhua tus lossis rau saum lub ntiaj teb huab cua no na yom. Nej puas paub hais tias yog peb paub hais tias yam ntawd yog yam uas peb nyiam thiab peb ua lawm es peb hlub thiab peb ua yam uas peb muaj khuam xoom nrog nws tau, es koj saib lub sij hawm ntawd zoo nkaus sai sai xam lam koj ua cas koj nyuam qhuav ua ib pliag xwb no nkawd twb tsis ntev ua cas siv tsaus ntuj lawm, ua cas tseem los zem ua cas ham siv tag kuv lub sij hawm lawm no. Nej puas kheev muaj khuam rub xwm ib yam no li? Yog hais tias yam uas tam sim no koj tab tom ua ntawd yog yam uas ua rau koj lub xwm hais tias sij hawm sai thiab ua rau koj muaj khuam xoom, thiab yog yam nyiam ua ces txhais hais tias yam ntawd yog yam uas koj hlub thiab yog yam uas koj ua lawm ua rau koj muaj khuam xoom, yam ntawd yuav coj koj mus tau deb thiab yuav ua rau koj ประสบความสำเร็จ. Vim hais tias cov neeg uas lawv ประสบความสำเร็จ yog cov neeg uas lawv yeej ua yam uas lawv nyiam thiab lawv yeej ua yam uas lawv hlub thiab lawv ua lawm lawv lub xwm tias lawv muaj khuam xoom, lawv muaj kev kaj siab nrog rau yam uas lawv tab tom ua ntawd. Yog li ntawd hnub no koj rov qab mus soj ntsuam koj tus kheej hais tias yam uas koj nyiam thiab yam uas koj ua es koj ua tsis dhuav thiab koj nyiam tshaj plaws ntawd yog dab tsi, ces yam ntawd yuav yog yam uas coj koj mus txog rau koj lub hom phiaj. Muaj khuam xoom rau yam uas koj hlub, ua dab tsi los thiaj ua tiav na.